1994 estuvo lleno de importantes acontecimientos, hechos históricos únicos, modas, shows de televisión, canciones para la posteridad y personas mundialmente conocidas que nos dejaron. El 8 de abril de ese 1994, en su casa de Seattle, muere Kurt Cobain. Se estrenó la película más mítica de Disney, El Rey León. Nos dejó la mujer más emblemática de la sociedad americana, Jackie Onassis. Se estrenó Forrest Gump. Ayrton Senna sufrió un accidente que le quitó la vida. I Will Always Love You gana el Grammy a Mejor Álbum para Whitney Houston. Sony lanzó un videojuego con un CD, la PlayStation. Se eligió al primer presidente negro en Sudáfrica, Nelson Mandela. Además de todo esto, se publicaron en el mercado musical discos vitales que marcaron tendencia. Por eso, para mi podcast número 73, discos que a día de hoy cumplen 25 años y que he querido titular Cumpliendo un cuarto de siglo. Empiezo con el segundo trabajo de estudio de la banda de Manchester de Stone Roses. Lo titularon Second Coming. Disco publicado el 5 de diciembre de 1994, oscuro y pesado, con potentes riffs de guitarra, añadiendo elementos de blues rock, jazz y música rural, que empiezan con este Breaking Into Heaven. Sobrecargado de expectativas generadas desde su primer trabajo de título homónimo en 1969. Los motivos de retraso para este segundo fueron motivados por problemas legales con la discográfica Silverton. Pero a pesar de estos contratiempos, lo he querido incluir en la playlist, ya que no muchos discos alcanzan como este el millón de copias. Este se editó en febrero del 94, Mellow Gold, producido por Carl Stephenson y Tom Rothrock, y se publicó como segundo sencillo de Beck, quien se dio a conocer mundialmente con un himno para jóvenes perdedores, que no pudo titular de otra manera que Loser. Control. Babies in Reno with the violence.
the other in a bag with the rerun shows and the cocaine knows ya. The daytime crap of the folk singer's club. He hung himself with a guitar string, a slab of turkey neck, and it's hanging from a pigeon wing. But get right if you can't relate. Trade the cash for the beat, for the body, for the hate. And my time is a piece of wax falling on a termite who's choking on the splinters. So un disco que mezcla infinidad de sonidos, rock, hip hop y experimentación constante como todo lo de Beck. Pero este Mellow Gold fue muy aclamado por la ironía de sus letras y sus melodías. Y curiosamente posee una actitud anticomercial que se revirtió convirtiéndose en un éxito comercial. ...1994 y el primer día de noviembre sale al mercado el segundo LP en solitario de Tom Petty al margen de sus Heartbreakers. Wildflowers fue el primero de tres que le produjo Rip Rubin y que grabó para la discográfica Warner Bros. 15 temas, la mayoría escritas por él, como la que cierra el disco, Time to Move On. Moving to the airport, she's an honest defector, conscientious objector, now her own protector. Yeah, a broken skyline, which way to love land, which way to something better, which way to forgiveness, which way do I go? Yeah, it's time to move on, time to get going, what lies ahead I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing, it's time to move on, time to get going. Sometime later, getting the words wrong, wasting the meaning, losing the rhyme. It's nauseous adrenaline, breaking up a dogfight like a deer in the headlights, frozen in real time, I'm losing my mind. It's time to move on, time to get going, what lies ahead I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on, it's time to get going. Catalogado como obra maestra de Tom Petty, coincidiendo con la época de mayor creatividad del artista, los 90, para este disco invitó a amigos Ringo Starr y Carl Wilson, alternando piezas acústicas y eléctricas en temazos como Honey Bee, A Higher Place o You Wreck Me. Si buscas en iTunes o Spreaker, encontrarás Estudio 54 Podcast, una selección musical que podrás escuchar a la carta y que se emite cada 15 días. ¡Búscame! Purple fue puesto a la venta un 7 de junio de aquel 1994. Se mantuvo 3 semanas como número 1 con este bombazo que está sonando de fondo, calificado como clásico por ser el fiel reflejo de un momento musical único y interesante. Interstate, Love Song, de los de San Diego, California, Stone Temple Pilots.
Purple es vida, alegría, puro grunge, pero también es experimental. Te recuerdo que tiene 25 años este disco de Stone Temple Pilots. Por supuesto, se hincharon a vender copias debido a la capacidad de saciar con melodías guitarreras que los oyentes buscaban y que hacía tiempo habían perdido y ahora rescataban de canciones como este Interstate Love Songs. En el año que me ocupa, 1994, la banda australiana INXX lanzó como edición limitada All Used Up, Greatest Hits, Remixed en Reino Unido y su país Australia, repleto de versiones extendidas de sus éxitos más sonados, Disappear, Devil Inside o este, Suicide Blonde.